ita-boot sira-nia dedikasaun, ita-boot sira-nia servisu, tulun tebes ita-nia povu atu bele hetan informasaun ho lais no kredivel iha momentu ida-ne'e. I ha'u mós hakarak liuliu ba kolega sira jornalista sira, ita-boot sira orgullu, tanba ita-boot sira bele servisu iha média ida hanesan Tatoli, ita-boot sira sai mós hanesan ema sira ne'ebé bele haklaken informasaun ba ita-nia povu. Parabéns ba imi i susesu nafatin ba Tatoli, susesu ba Timor-Leste. Dala ida tan, ha'u hanoin parabéns ba ekipa hotu ne'ebé servisu iha Tatoli, iha 10 anos nia laran, buat lubuk ida ne'ebé ita-boot sira halo ona. I com certeza sei iha dezafiu balu ne'ebé ita-boot sira hasoru, maibé 10 anos ne'e katak hakat ida la'ós foin, maibé hakat ida dook ona. I entaun ha'u hanoin 10 anos ne'e iha Tatoli presiza mós atu reflete, atu nune'e bele sai duni ajénsia notisioza ida. Se ita ajénsia notisioza, signifika ita-nia alvu ne'e B2B, la'ós B2C. B2C maka ami-nia alvu. Agora B2B ne'e maka ajénsia notisioza nia alvu. I ha'u hanoin ajénsia notisioza presiza sai duni ajénsia notisioza ida ne'ebé maka tuir duni saida maka normalmente ajénsia notisioza sira halo. Obrigadu barak i dala ida tan parabéns ba kolega sira hotu. Ha'u hanoin Tatoli hanesan ita hotu hatene, ho rekursu ne'ebé natoon ita la'o. Mezmu hasoru dezafiu, difikuldade barak, ita konsege ultrapasa ona ba 10 anos. Ha'u hanoin buat ida ne'ebé ba ita hotu-hotu, Tatoli, ita hotu-hotu sente sentidu de pertense ba instituisaun ne'e, hodi serví, presta servisu ida ne'ebé ho di'ak, ho kualidade, nune'e bele serví públiku ho di'ak liután.